وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Если в нашей местности мазхаб Шафи, могу я придерживаться мазхабу Ахмада Ханбаля? Или можно вообще не придерживаться? Мазхаб лело, любой мазхаб лело, это лийш йолуш. Мазхаб цхьа ваджиб долуш, фарз долуш хӀума дац иза. Просто лелаш атта хуьлу, хӀунда аьлча динан боху кхетам бу кхин. ДӀо массо а Ӏеламна разногласиш йолуш шадерг ма дац, разногласиш йолуш. Разногласиш йоцург ма дац, ламаз фарз дуй дац, разногласиш ма яц, ламаз дан дезий, марха кхаба дезий, закат, хьаж. Просто цхьаццул иш ю церан. Цхьаццул ответвление ю, эцу меттехь ю разногласиш. Цхьа мазхаб чу аравала ца мега, и ваджиб ду, фарз ду боху, иза нийса дац. Цхьа мазхаб дан а дац, короче, и вообще чот яц, Къуръан, суннат бохуш, иза нийса къамел дац, Къуръан, суннат ма ду, били, шадерг мазхаб. Цундела цхьа мазхаб чу хьаьжча атта хуьлу кхунна. Иштта Нохчийчу Ӏаш хилча, ШафиӀи мазхаб лелича атта хир ду, как бы, гӀолехь хир ду эр ду-кх вай. Амма кхин мазхаб лело проблема яц. И вообще мазхаб ца лелийча, мазхаб ца лелийча хӀун хир ду? Просто стаг атта хӀуманаш хьаэца волахь, иза эцу меттехь уже сингаттам хир бу иза. А далилаш кегадай хьежа, хьо дешна стаг ма вац, хьо хаьржина ма дац, а тахана цхьаъ хьаоьцур ду, кхана кхиниг хьаоьцур ду. Масалан, цхьаъ веанера суна, зуда, иштта маре яханера ша, теш воцуш, вали а воцуш. Яхана боху ша, типа, Малики мазхабехь теш вац, церан теш вац, но церан вали ма еш, ма и той дан дезаш ду церан. Той дича, теш вац боху, теш оьшуш вац, той ночи, уже массарна хоуьйтуш ду боху ду церан зуда даьлла. ТӀаккха Абу Хьанифатан тӀе а тожа вали а вахийтина, кхара аккуратно шен никахь дина-кх. ТӀаккха кхана уже цхьа хан яьллачу хенахь, хӀинца нийса доцу хиъна хӀун дан деза аса. Шаьш дечу хенахь ца гӀертана уже, вай галдаьлларг хӀун ду? Цхьа галдаьлларг дан а дой, тӀаккха вай гӀоч. Иштта хӀуманаш леладахь, من تتبع رخص العلماء تزندق аьлла-кх Ӏеламнаха. Ӏеламнехан, церан мазхабехь атта мел дерг хьо хьаэца волахь, хьо уже, хьо зиндикъ хир ву аьлла, дин чуьра аравер мунафикъ хир ву аьлла, олуш бу Ӏеламнаха. Иштта и хӀума хир ду, и хӀума хир ду. Ахь цхьа мазхаб ца хилча, или цхьа Ӏелам, мазхаб ца хилча, цхьана Ӏелам стагана тӀе дӀаваха йиш йолуш ма вай хьо, масалан. Хилийта Ибн Усаймин тӀе дӀавоьду, цо боху ду аса, или Ибн Баз хуьлийла иза, я кхин верг хуьлийла. Ну, да, дика, дика, нохчочохь лелаш мазхаб хилча, хьал дуьйна хьадеана хилча, жайнаш дуьйш, и лелаш атта хир ду, дика хир ду. والله أعلم.